Бу түҥ тайҕа быыһыгар лиэнтэ буолан эриллэ субуллар Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү өрүс кырылас кумахтаах кытыллара аан дойду ааттаахтарын утуйар ууларын көтүппүт, саамай кэрэ дьахталлар харахтарын уотун умаппыт дьол дуу, сор дуу тааһа, аламаас аралыйа оонньуур кустугун хас үйэ тухары кистээн, саһыаран сыппытын ким билиэ баарай? Ол эрээри сир баайын чинчийэр сылыктыыр үөрэхтээхтэр күндү таас бу эргин баар буолуохтааҕар кыратык да саарбахтаабаттара. Көрдөөбүт күндүнү хайаан да булар аналлааҕын курдук, балай эмэ уһуннук көрдөөһүн, халтай хаамыы кэнниттэн 1949 сыл атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр Сунтаар оройуонун Кириэстээх бөһүөлэгиттэн чугас Соколинай арыы чайыгар геолог Григорий Файнштейн салайар партията аан бастакы алмаас кыырпаҕын булбута. Дойду алмааһын кыладабыайын бастакы нүөмэрдээх 5 миллиграмм ыйааһыннаах, баара эрэ ньэчимиэн туорааҕын саҕа кээмэйдээх күндү тааһы булбут кэпсээҥҥэ киирэр кэрэхсэллээх киһи кини ким этэй? Файнштейн Григорий Хаимович 1914 сыл ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр Иркутскай уобаласка Дьэдьэҥи бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. Үрдүкү анал үөрэҕи бүтэриэҕиттэн Сибиир эргин сир баайын көрдөөһүҥҥэ сылдьыбыта. Алмаас эпопеятын саҕаланыытыгар Иркутскайдааҕы геологическай управление Амакинкатааҕы экспедициятын Бүлүүтээҕи партиятын салайааччыта. Кэм-кэрдии ааһан иһэр. Бүгүн олоп курдук 100 сааһын туолар биллиилээх геолог, Ленинскэй бириэмийэ лауреата Григорий Файнштейны билэр, кинини көрбүт дьон аҕыйаан иһэллэр. Оччолорго геологтарга сирдьиттэринэн, таһаҕасчыттарынан сылдьыбыт таба ат көлөлөөх эдэркээн уолаттар олох ханнык эмэ түгэнигэр көрсөн ааспыт оччотооҕу оҕолор билигин бэйэлэрэ аҕыс уоннарын ааһа түспүт аарыма кырдьаҕастар. Кинилэр кэпсээннэринэн Григорий Хаимович уонна кини үөлээннээхтэрин, доҕотторун ол кэмнэрдээҕи быһыы-майгы тустарынан тугу билбиппитин, истибиппитин эһигинниин дэллэмник үллэстиэхпит. Оччолорго эдэр эрчимнээх үлэһит, колхоз председателин солбуйааччы Петр Спиридонов Григорий Хаимовичтыын көрсүһүүтүн күн бэҕэһээ курдук өйдүүр. Кини бу Кириэстээххэ баар алмааһы арыйааччылар музейдарыгар сырыттаҕына, аан бастаан оҕонньорун кытта дорооболоһор. 1948 сыл сааһыгар Файнштейн аҕыйах киһилээх экспедицията Кириэстээх анныгар оҥочоннон тиксээт, тута колхоз бырабылыанньатыгар тиийбит. Биһиги сир баайын, ойууна суолталаах сир баайын көрдүү сылдьабыт. Онон үтүгэн соҕус хаччыта иэстээх манна тохтоон үлэлиир былааннаахпыт диэн көрдөһүүтүн аһылаҕына холкуос бырабылыанньата кырдьаҕастар Ньуучаҕа буола-буола тугу үлэлииллэрэ биллибэт дьон буола-буола диэн бырабылыанньа уураахтаабатаҕа. Ол эрэн бу ол саҕана Хаабынам Николай Игнатьевич диэн туох да үрдээх киириилээх-тахсыылаах толкуобай уһуну-киэҥи өйдүүр оҕотох хомуньуус аастаах киһи маны учуоттаан 100 000 оккуобайы холкуос хамнаабат буонуттан хаччы биэрбитэ. Онон дьэ үбүлэнэн Григорий Хаимович Сунтаарга бу иккис Тунгускатааҕы экспедиция аатын ылынан дьэ манна үлэтин саҕалаабыта. Оччолорго халамта дьэ күүскэ үлэлээбитэ. Бу Сахалыын паабырыкатын счастливай Орлиннай паабырыкаларын биһиги тутуһан, биһиги холкуостаахтар тутуһан үлэҕэ киллэрбиппит. Махымов Никандр Игнатьевич диэн, Махымов Иван Баһылаевич диэн, Иидэрэ Буоһу, Иидэрэ Бүөтүр Уһакович диэн, онтон да атын элбэх табаарыстар тутууга уһуннук үлэлээбиттэрэ. Так, Акалиннайга Ыалай бөһүөлэк үөскээбитэ, онно эмиэ тутуу маһын бу алта-сэттэ сыллар устарыгар постояннай хааччыйбыппыт. Отунан эмиэ оттоон хааччыйар этибит. Так, бастакы утаа грабыйы Атынан оҕуһунан таһан биэрбиппит буоһа халыҥа, онно чүөчэлэр кытта үлэлээбиттэрэ Егора Евдокия Павловна диэн, Иванова Марфа Иннокентьевна диэн, Семенова Александра Алексеевна диэн чүөчэлэр, эдэр чүөчэлэр таас таһан үлэлээбиттэр. Экспедицияҕа харчыннан ат көлөннөн уонна дьонунан көмөлөһүүнү бүтэһиктээхтик быһаарбыт уонна бу үлэни быһаччы тэрийбит, салайбыт киһинэн Киров аатынан колхоз председателэ Савинов Николай Игнатьевич буолар. Аҕам Григорий Хаимовиһы кытта олус доҕордуу этилэр, ол барыта мин хараҕым далыгар буолбута, диэн ис-иһиттэн долгуйан, киэн туттан кэпсиир председатель төрөппүт кыыһа, педагогическай үлэ ветерана Лия Николаевна Савинова. Кириэстээххэ аан маҥнай алмааһы булбут бастакы нүөмэрдээх Бүлүүтээҕи поисковай партия начальнигын Григорий Харимовиһы көрбүппүнэн билигин дьоллоох киһиннэн ааҕынабын. Ол маннык этэ. Биһиги Кириэстээххэ 4 сыл олорбуппут. Аҕам Николай Игнатьевич Савинов. Колхоз председателинэн үлэлиирэ Киирэп колхозка. Ийэм буоллаҕына балыыһаҕа туох фельдшеринэн уонна акушерканан үлэлиирэ. Ол бастакы көрбүт хартыынам миэхэ өйбөр наһаа дириҥник хатанан хаалбыт. Маннык хартыынаны көрөбүн мин билигин даҕаны. Олус ичигэс, чуумпу баҕайы сайыҥҥы киэһэ. Күн арҕаалаан саҕахха киирэрэ чугаһаабыт, биһиги ийэбинээн иккиэйэҕин олоробут. Саамай от үгэтин саҕана ханнык председатель дьиэҕэ олоруоҕай суох буоллаҕа дии, сарсыарда эрдэ барар уонна киэһэ хойут кэлэр. Ол олордохпутуна аан арай эмискэ баҕайы аһылла түстэ уонна сытыы баҕайы киһи дьиэ ортотугар биирдэ курбачысканан киирдэ. Бүтүннүү сырайа бытык, ол бытык быыһыттан сүрдээх улахан сытыы чоҕулуспут харахтар көстөллөр. Мин куттаммыт уонна соһуйбут санаабар ол харахтар мэктиэтигэр шарнирга эргийэр курдуктар. Киһи буоллаҕына эргэрбит, кубарыйбыт чылыгырайкалаах, онтун буоллаҕына куһаатынан ыга курдаммыт, итиэннэ киэҥ да киэҥ ыстааннаах. Ол ыстааны оччотооҕуга шаровар диэн ааттыыллара. Киирбит киһи олус түргэнник уонна улаханнык тугу эрэ саҥарар. Мин куттанаммын хоско киирэн орон анныгар састым. Дьэ мантан баҕас булбат ини дии санаатым. Онтон барбытын кэннэ тахсыбытыгар ийэбиттэн ыйыппыппар кини эттэ: экспедиция начальнигабын диир уонна холкуос председателин көрдүү сылдьабын диир диир. Онон ити аар-саарга эмиэ аатырбыт уос номоҕо буолбут Пайнштейни аан маҥнай оннук көрбүтүм. Кэлин кини аҕабын кытта табаарыстыы этилэр, олус табаарыстаспыттара, онон кини биһиэхэ үгүстүк сылдьара. Онтон биирдэ сарсыарда уһуктубутум, хаһын да билбэтэх, минньигэс да минньигэс сытым кэлэр. Туох дьикти сытай диэн дьиибэргээн олордохпуна ийэм ыскаапка аҕалла уонна мин көрдөхпүнэ икки кыһыл мээчиги таһаарда. Ол таһааран баран этэр, бу дьаабылака диэн олус минньигэс аһылык, бу маны эйиэхэ Григорий Хаимович кэһиитин аҕалла диир. Онтон үһүс түбэлтэ. Биирдэ түүн дьонум кэпсэтэллэриттэн уһугуннум. Ону аҕам кэпсиир, нууччалар Сыаната биллибэт күндү тааһы булбуттар, ол үөрүүтүгэр бырааһынньык тэрийдилэр, онно Григорий Хаимович буоллаҕына эттэ диир: «Бу таас бу тааһы эһиги көмөҕүтүнэн буллубут, кэлин кини эһиэхэ дьолу-соргуну, уйгу-быйаҥ олоҕу аҕалыаҕа» диир диэтэ. Ол уйгу-быйаҥ хаһан эрэ кэлиэхтээх олоҕу мин өйбөр ойуулуу сатаатым уонна дьоллоохтук утуйан хааллым. Хойут санаабытым Кырдьык даҕаны бу экспедицияҕа саамай ыарахан кэмнэригэр Киирэп холкуос олус улахан көмөнү оҥорбут эбит. Алмааһы көрдөөччүлэр Хаанаттан түһээт Соколинайга кэлиэхтэригэр диэри түөрт учаастакка боруобалыыр хаһыылары оҥорбуттара биллэр. Итилэртэн бастакылара Үөһээ Мэйик Ойууһут нэһилиэгин сиригэр баара. Билигин 85 саастаах Ирина Николаевна Потапова оччолорго уончалаах кыысчаан эһэтэ Онтуун оҕонньордуун олорбут Куруҥ Тумул учаастагар Файнштейн элбэхтик сылдьара. Биһиэхэ буоллаҕына кургуҥҥа миэстэ Павлова диэн сылдьар даҕаны уонна ол эһэбиниин аан маҥнай ол түөрт биэс сылга билсибиттэрэ дуу онтон били балык үүт ылаары дьэ кургуоп сылдьар идэлэнэн хаалбыта кэлин Кэпсэтээри. Дьэ кэпсэтиэхтиһим ото ньуучалыы билбэппит буо. Эһэм угунан баран өлүөх хамнаска сылдьыбыт. Онон балыгаатын эҥин иһин билэр этэ уонна барбах удумаҕалаан аҕала эҥин наада диирин этэр быһыылаах этэ. Ото кинилэри иһиэ тугу бэссэллэр этэй? Дьэ, Хаимова сэбэһээтинэ биир билиипкэ чайдаах буолар, икки устуука мохуоркалаах буолар уонна аҕыйах тойуу кусугунан хаахардаах буолар уонна миискэҕэ тоҕо бэһээччиктэрэ оһоҕот эбэһээт икки киилэлээх курдук миискэҕэ били дьол хаҕана куруптаах дэнэр оннук бурдуктаах буолар. Дьон онтон тутан киһилээх буолар, киһитэ тутар уонна дьэ биэттэлиир. Биһиги буоллаҕына дьэ арыт балыктаах буолабыт, кыһайаары ардыгар балыкта суох буолар. Аны биир ынахтаахпыт, ынахпыт үүтэ отой быычыга баҕайытаххар. Отону дьэ угучахта таһааран туох баарын үөккээн биэрэрбитин кини билэр. Үөрэр баһыыбалыыр. Уонна балык иһин үчүгэй балык это биэрбэтэхпит куһаҕан боростой балык өрүс балыга ити өрүс тыыннаҕардааны просто балыктаах этэ бу бүдүү муҥхалаатыҥнаан араас балыгы барыла Онон туох муҥхалаан тахханыҥын олорор буоллахпына сибиэһэй баай балык буолар онно биэрэбит үөрэр үөрэр баһыыбалыыр Оннук кургуом кургуом дьэ хас да сайын сырытта быһыылаах. Кургуом кэһиитэ уларыйбат оннук буолар. Миэнэ да кэһиибит уларыйбат, балыгыт да уларыйбыт буолар. Түөрдэн алта сылга буолуо Бүдүчээҥҥэ интернакка кэлбиппит. Били кэнти миигин хайын мээрин көрөр балыгылар хайыр бу. Иһин биллэр киһитэ бу. Ону биһиги ол күдьүбаххыыра дадаҕын сүрдөрөбүт. Тымныы баҕайыга. Оҥочолоро туохтаах, тимирэ хохтоох буруола иһэр буолар. Ону Бүдүчээн сельпотуттан арааһа продукта тахан ылаллар быһыылаах. Дьоннордоох буолар. Онтон мин маннык хайдах эрэ хата ол сыыртан угас соҕус мин маннык таххарна баантан угас соҕус турбутум просто хайымас буолу өйдүүр кэтэбэт эбит просто кыана баҕайы маннык биһиги таххар орохпут баар бу орохпутунан сылгыстанан таҕыста даҕаны миигин кытта дорооболоста уонна өстө төбөбүн имэрийдэ Букатын туох эрэ өҥнөөх киһи буолан хаалла. Соколинай алмааһы көрдөөһүҥҥэ төрдүс учаастак этэ. Бу арыы чайга кэтэһиилээх бастакы алмаас көстүбүтүн туһунан үтүө сураҕы үлэһиттэрэ ити күн Сунтаар диэки маршрутка үлэлии сылдьар Файнштейҥҥа кистэлэҥ тыллаах радиограмманан биллэрэллэр. Таба сүттэ, кэлэ охсуҥ. Итини истээт Файнштейн алаарыччы үөрэн, түүннэри атынан Кириэстээххэ түһүнэр. Ити бааттаах күн Соколинайга 22 алмаас кыырпаҕын булаллар. Хомойуох иһин, ити бастакы биирдиилээн кэриэтэ булуулар этэ, саппааһа промышленнай таһымҥа эппиэттээбэтэ. Итинтэн кэлэр кэмнэргэ күндү таас дьиҥнээхтик олохсуйан үөскээбит баай Кимберлит трубкалаах сирдэрэ Соколинайтан дьалты, билиҥҥи Мирнэй территориятыгар уонна хоту эргин Удачнайга, Айхалга көстөн, күн бүгүҥҥэ диэри хостоно, байытылла тураллар. Республика, Россия экономическай кыаҕын-күүһүн барҕардаллар, суон сураҕырдаллар. Ол эрээри историяҕа алмаас аан бастаан көстүбүт сиринэн Кириэстээх Соколиная, оттон ону булбут киһинэн геолог Григорий Хаимович Файнштейн аата үйэттэн үйэҕэ ааттана, ахтылла туруоҕа.